Koṃṃool. Reverend Kaniki, ilo iien kōjro jijet iṃaan jikin kōnono in ilo jibboñōn in rainin, ṃokta wōt jidik jenaaj wōnṃaanḷọk im naaj kwaḷọk lelōñjañin an leddik ro jined ak jeid im jatid ilo iien ko ṃokta. Ikōṇaan lewōj ak iọkwe aolepen ro raar roñjake bwebwenato in ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan. Ekwe inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jino jerak bwebwenato in eo me an leddik ro kar jeid im jatid ilo iien ko ṃokta. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. A jidiñ etale ṃan etaḷọk tọwe wa tọwe jidiñ etoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Makabwij lañlañ in ñe im nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotōkḷọk. A buñuto an ema karra tabba paitole jijet likiej. A inene jeplik towaj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab euttak in im katooj ādan in, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo wa in. Raan ke wa in pinnin ta ṇe aṃ ḷap bwe roro pinnin jikajekjek in, kijeṇ jikajekjek in, kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃanḷọk ri kwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rōk, jibukwi ṃani raitilie, rōkaitilie, eole. Ak kōm kar jeḷā illik ejjeḷ im moto me eḷjān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon emej leptak wōt murmur iar itarwa kwōlowi eañ a kwōlowi rōk a jepḷā tak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Ālipopoṇḷọk wōj, idik ḷọk ṃōт ikajjien kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbeḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikarej, a tutu elōñ lōṃṃan tutu ej wōl lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ejjikrōk in, poon in ej in tok ṃae jim in detal tōl eo, ejepḷā tak eañ, ejepḷā tak rōk, ejepḷā tak jān bwik ie, bwik ṇa jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa im ekwōlej. Ej wātak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikab mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōke ke. Eañ ṇe, ej jeṃḷọkin lejoñjoñ eo an leddik ro ej nejid im jened im jebōd ilo iien ko ṃokta. Ekwe, inaaj jino tipeeake im kōmeḷeḷeik aorōkin men in lejoñjoñ. Ippān kar leddik ro me rekōn ikkure kōn men in lejoñjoñ ilo iien ko etto. Ij ḷōmṇak rainin aorōk men in lejoñjoñ bwe eḷaññe rej iien ioon teikan, rej bar kōjerbal lejoñjoñ ak kukure in ñan raan kaṇ reḷḷap. Rej ej kweilọktok, bōktok juon bōb. Im ḷak eoḷapḷap ri wōj watem, ad bōluli bōb in. Ej ṃōj ar rej wōt bōb in eoḷapḷap ad wōj jino lejoñjoñ. Koṃ lejoñjoñ ta kiiō neba, kiin ro ej lejoñjoñ doon. Eo neba kaebuñ nejin ḷein. A koṃ lejoñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. A jidiñ etale ṃan etaḷọk tọwe wa tọwe jidiñ etoḷọk ijablikḷọk jidami. Pim makab ilañlañ in ñe im nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwaj. Buñuto an ema karra tabba paitole jijet likiej, inene jeplik towaj. Ewi in ej juon iaan leddik ro wōj, enaaj ḷọk juon wūd kiin im wōdwōd. Ak kwōj ba leddik ro wōj jet me rej jañin wiin ilo lejoñjoñ, Rej jijet im ijeḷā aer leddik juon wōdwōd. Alen ro renaaj bar jar ke, im lale wōn ebar maroñ in bar ḷọk juon wūd. Eḷaññe leddik enaaj jeḷā, enaaj leddik ro jet, enaaj daan wōt bōbwe. Ak eḷaññe etal im emat, ej kab naaj wōdwōd leddik ro jet. Kiiō jenaaj ṃaantak wōt eñṇe, ej aorōk in lejoñjoñ eo an leddik in etto in. Bar juon iien rej bar lejoñjoñ kōn le aelōñ. Ba Anwōn Mile, rej bar lejoñjoñ etal etal eun juon leddik, enaaj an. Bar lejoñjoñ etal bar uin leddik eṇ, bar an Arṇo. Eṃōj āindein, leddik eṇ enaaj uin tata, enaaj lōñ an aelōñ. Āindein aorōk in lejoñjoñ an leddik ro jet etto. Kein, ilo wōnṃaantak wōt ñan ijeṇ im ej ba, katojet ānin in, bōlen jejeḷā bwe ilo raan ko etto, men eo eḷaptata jekaru. Im ri jekaru im ekjojin ānin ko. Im tōraki jekaru ko im liḷọk ñan ajri ro ak lōḷḷap im ḷaḷḷap ro bwe en idaak bajjek. Kein wanlōñtak wōt ijin ñan eoḷōpaṇ tok kakadede in. Ke ej ba jerak im wanlōñtak wōt ñan aelōñ kaṇe eñ. Ijeṇ kapin ṃōṇōṇō. Etan ijeṇ me ej ba Me ej ba ejjeḷọk wa eṇ jān likin kappen. Etan jān liki jerak. Liki jerak jikin an jepḷaak wa jān ijeṇ likin kappen niñeaḷọk eañ aelōñ kaṇ eañ. Ekwe etan ijeṇe likin kappen ṇe liki jerak. Ilo bwebwenato in etto, etan ijeṇe in liki jerak. Ijeṇe likin kappen, kappen ṃaḷoeḷap. Wanlōñḷọk wōt, ke wa in ejerak, etal ñan Wōjjā. Ṃōjin an pād ilo Wōjjā eṇ, ekabbeḷọk wōt ñan Wōdmej. Jān Wōdmej, ekabbeḷọk wōt ñan Lọle. Ijeṇ me jej ba kōtaan Rālik im Ratak. Ṃōjin an pād im tōprak ijeṇ, erọọl im wadeñtak. Wadeñtak ñan itaaktok ilo aelōñ eo iiō Utrōk. Me ej ba Ṃurṃur, ia Ḷōṃade in, Ḷōṃade in, ej an rūrū ilo aelōñ in Kapinmeto kaṇe. Im ebar rūrū jān ri-rak im itaaktok ilo aelōñ eo me ej ba Utrōk. Im jān Utrōk kein, ewadeñtak wōt bwe en watok in, watok in rọọltok ñan Arṇo. Kein, kwōj lo ke ijeṇ me ej ba, iliki Naṃwi im Ḷōkāāj, ej jikrōk ṃaan wa in, āne kaṇ Naṃwi im Ḷōkāāj. Rej pād iien Naṃwi. Ekwe, iurin bao eo in jān, kakadede eo in jān, iurin bao eṇ. Kein raaj wadeñtak wōt, ḷein naaj wadeñtak wōt, etal ñan Pikarej. Ṃōjin an pād ilo Pikarej, enaaj etal ñan eoon eo eṇ. Ijeṇ me ej ba Arṇo, Arṇo. Ej ba, ṃōjin an pād ilo Arṇo kein, ej waḷọk juon bar bwebwenato in kwōlej eṇ. Kwōlej eṇ, ej pād ilo āne ejidikdik iturin Pikarej. Etan bar eṇ kwōlej in ej pād ie Lejjebar. Jikin an kwōlej in pād. Kwōlej eṇ ejjab jako eañ rainin kōnke bwebwenato im kakadede. Jerbal an kwōlej in ej kātok im kāiki aolepen bōke ko eo ituririn Arṇo e, mejān eñe. Unin an bōkbōke ke aelōñ eṇ kōnke jikin an kwōlej e kāiki bōke ko eo. Ej ba eippiñ ḷein im ṇokwe laḷ, kājooni bōke ko. Kōnke ej kālọk jān juon bōke im jok ilo juon bōke. Kālọk jān ṇe bōke im bar jok ilo juon bōke. Im ej wāween dein an kāiki bōke ko eo. Etal, etal, ebar kātok im jok ilo bar e jikin. Ekwe eñṇe, ej jeṃḷọk in bwebwenato in. Im koṃ kar in eṃṃool. Koṃṃool wōt, Mister Ṃaanwōt Ḷokōt, eto otem to, ad kar roñ kōn bwebwenato in kakadede in ak eṃṃanḷọk jej ba lejoñjoñ in kōto an Ḷōṃade. Ak jej kab naaj roñ poolool in im aolepen kiiō ke eṃōj aṃ jarjar ioon mejatoto in. Ilo etan program in, ikōṇaan bōk iien in kiiō im lewōj naan in kaṃṃoolol ñan eok im barāinwōt kajjitōk ippaṃ ñe kwōmaroñ bar jepḷaaktok ioon mejatoto in juon iien im kwaḷọk jet iaan bar men ko ṃweien laḷ in ad me raorōk uwaanḷọk wōt. lejoñjoñ eo kwaar kōmeḷeḷeiki kiiō. Koṃṃool, koṃṃool.